Nagu ütleb vanasõna, kes ei ole Retropestil käinud, polegi nagu õiget pidu näinud. Selle aastane juubelihõnguline Retropest meelitas kohale tõenäoliselt rekordarvu publikut, kes olid muidugi ka korralikult vaeva näinud, et tõeliselt ajastu truu välja näha. Väga äge, inimesed mõnusad, oskavad olla riietatuna, nii nagu ajaga kohane, naudivad elu, ei ole mingi sükest tõmblemist, põmm, kõik naudivad, kõik mõnlevad, see on äge. Noh, 90 ma ise tegelikult sündisin, et ega mul mälestusi pole, aga on siuke nii-öelda tagasivaatav muusika ikka, et mida ma nagu vaatan ja kuulan ja see on äge. Jumala äge, kõik sulanduvad ühte, kõik on sõbralikud, kõik on nagu üks pere. Võid kõigiga rääkida, kellega tahad küsida, kõik on sõbralikud. Väga palju on kõikvõimalikel festivalidel kuulda olnud ka nurinad selle üle, et rahvaüritustel kohapeal on nii toit kui jook kallivõitu. No tuleb mõõdukalt võtta. Ei pea jooma ja ennast purju, lihtsalt võtta. Tegelikult on see täpselt niimoodi, et kui sul on raha vähe või ise oled laisk, siis tee kodus süüa. Mina teen kodus süüa, aga kui käime väljas, siis me ikka sööme seal juba sellepärast, et traditsioon on selline. No minu meelest ei ole kallis, et ole suhteline. Kui palju läks, et kõht täis saada? 30 euro kahele inimesele, aga ma arvan, et see ei ole festivalil palju võtta. Tühja rahakotiga ei ole mõtet tulla festivalile. Mis läks taldriku täis maksma, et kõht täis saada? 14 eurot. See on kallis? Pigem on. Minu jaoks on üks kõige tähtsamaid festivale aastas ja mida ausalt, et ei ole kallis, et ma olen valmis selleks, et ausalt, et 10. aasta, mina olen siin juba 8. kord, nii et mina olen rahul. Või 2-3 päeva tagasi oli see jaanipäev, on ju, siis meie noored ehk lapsed käisid siin, ütlesid, et on kallis, seda on, isegi tütar ütles, et ta võttis 3 kilo alla siin, sellepärast, et ei raatsid süüa osta, on ju, siis meie vanused on vastupidi, et naudivad täiega üritust. Kui sa tuled välja ja sa tahad saada seda kõike, siis sa ilmselgelt pead maksma, on ju? Eile tuli nii Retropesti korraldajatele kui ka paljudele külastajatele üllatusena, et Rootsist kohale sõitma pidanud E-Type ja Basic Element ei saa kahjuks festivalil esineda, sest lennufirma tühistas viimasel hetkel lennu Eestisse, kuid korraldajad leidsid kohe kiirelt lahenduse. Jamil on teatud ajalugu siin Eestis ja me selles mõttes ei kahenud hetkekski, et kas me nüüd oleksime E-Type'ile selline võrdne lavapartner või ütleme asendus. Ma arvan, et see töötas täna ikka väga hästi ja ma arvan, et kui palju sa võtteid üles said kaameraga võtta, see näitab ära teda. Ja oli näha, et inimesed ja meie naguni nautisime väga palju ja eks algas mul korra tuli kõigepealt, et äkki padu E-Type'i fännid hakkavad lavale mingeid asju viskama, aga seda õnneks ei toimunud ja publik oli fantastiline ja sõbralik ja kõik nautisid täiega, nii et super kogemus. 10. korda täie hooga käimas, et kuidas sa oled suutnud selle niimoodi jätkusuutliku hoida, et tänasel päeval siin ringi vaadates siin ei ole ei istuda ega astuda? Enne kõike tuleb küsida seda inimestelt, et vahel lennukid ei lenda ja ilm on halb, et inimesed tulevad ikka kohale. Et selle peo on teinud inimesed ja meie püüame neile korralduskvaliteedis nii palju vastu tulla, kui meil mõistust ja jõudu ja võimalusi on. Ja seda rauda taotakse edasi nii kaua kui võimalik? Jaa, retro ei kao kuhugile.